Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵарамза 9 рзы ҳара иазгәаҳҭоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 74 шықәса ахыҵра. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥгахоит аныҳәатә уснагӡатәқәа. Ишаԥу еиԥш, Аҟәа ақалақь аҿы ашьыжь асааҭ 11 рзы идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит. Анаҩс иара убраҟа имҩаԥысуеит амитинги Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа архәҭеи шьаҿеиқәшәала рымҩасра. Иаартхоит адәаҿтәи акрыфара. 12 сааҭи 30 минуҭи рзы аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирыцнаҵоит Ԥсра зқәым аполк. Ԥсра зқәым аполк аныҟәарақәа мҩаԥгахоит ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи зегьы рҿы. Аҟәа аныҟәара иалахәу еизоит ахақәиҭра ашҭаҿы асааҭ 12 рыбжазы. Аҟәа аԥшаҳәаҿы иара убас иазгәаҭоуп «Иҭабуп аиааиразы» захьӡу маланыҟәала аиԥхныҩлара. Аиааира аныҳәа аламҭалаз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы еиҿкаан аветеранцәа рԥылара. Уахь инаԥхьан 21-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз. Аиԥылара ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа ашҭа иҭыҩуеит арратә оркестр абжьи аибашьра иалиааз ашәақәеи. Аибашьра аветеранцәа уи аныҳәатә гәалаҟазаара рнаҭоит. Ҳреспублика ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа арахь иааиуеит. Аныҳәатә гәалаҟазаара рыцеиҩыршарц аиԥыларахь иааит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аиҳабыреи атәылахьчара министрреи рхаҭарнакцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин аибашьра аветеранцәа аиааира амш рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит, аиааира амш маи 9 Урыстәылатәи Афедерациа аҭоурых аҿы акрызҵазкуа рыцхәны ишаанхо. Ари амш ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи урызхьанарԥшуеит, иҳәеит иара. Мы хорошо знаем цену победы. Помним о миллионах погибших и искалеченных, о сломленных семьях и неродившихся детях. Мы помним, безусловно, о разрушенных городах и селах, об угнанных в фашистское рабство людях. Словом, обо всем том, что мы тогда потеряли. Ничто не забыто, никто не забыт. Хочу еще раз поздравить наших дорогих ветеранов с этим великим праздником, пожелать вам всего самого доброго, здоровья и долголетия. С Днем Великой Победы! Слава народу-победителю! Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы 74 шықәса раԥхьа игаз аиааира рыдныҳәало аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиареи агәамчи. Иазгәеиҭеит аибашьра аамҭазы дара иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыхә ашьара шыуадаҩу. Ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу асасцәа, иахьа даараӡа акрызҵазкуа мшуп. Аҭагылазаашьа еицәахар ҟалон усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟамызҭгьы абри аҩызцәа афырхацәақәа. Ишәзеиӷьасшьоит иахьа уажәраанӡа иҳамоу хшыҩрҵагас ҳаиҳабацәа, ҳветеранцәа, акыр шықәса аамҭа агәабзиара аԥхьа инаргылан, ҳагымзааит, абзиарақәа Анцәа ишәиҭааит. Ирзыҟарҵаз адныҳәаларақәа ҭабуп ҳәа хырҳәааит аветеранцәа. Иргәаладыршәеит изнысыз амҩа хьанҭа. Ҳхацәа дарбанзаалакгьы иԥыруаз иоума, атанк иақәтәаз иоума, абзиарақәа рыманы, агәырӷьарақәа рыманы, зыԥсы ахь иақәызҵаз рыԥсы ҭынчхааит, ихынҳәны иаан ара зыԥсҭазаара иалҵыз рыԥсы ҭынчзааит. Пату ҳақәызҵо ҳаҷкәынцәа иахьа Ҳаԥсынтәыла напхгара зызуа абзиара Анцәа изыҟаиҵааит. Аныҳәатә еилатәараҿы иара убас Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иусԥҟа инақәыршәаны Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин Аԥсны атәылахьчара министр Мираб Кьышьмариа инапаҿы ииҭеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ганрацәалатәи аусеицура аҿиараҟны илагалазы аҳәынҭқарратә ҳамҭа Александр Невски иорден. Иахьазы зыԥсы ҭаны иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхыԥхьаӡара 35-ҩык рҟынӡа инаӡоит, урҭ рахьтә иҟоуп аиарҭа иамоугьы. Аветеранцәа знысыз амҩа хьанҭа атәы рзеиҭарҳәоит абиԥарақәа. Дара рзы урҭ рфырхаҵара ҿырԥшыганы иаанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду амш аламҭалазы аветеранцәа Аҟәа ақалақь Ахадара аҟынтәи адныҳәаларақәеи аҳамҭақәеи рыдыркылоит. Аҳҭнықалақь Ахадара ахаҭарнакцәа рҭааит аибашьра иалахәыз рыҩнаҭақәа. Урҭ ааҩык роуп зынӡа ақалақь аҿы иаанхаз. Аныҳәа рыдныҳәало дара ирыҭан аԥаратә ҳамҭақәа. Есышықәса Аҟәа ақалақь Ахадара Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа Аиааира амш рыдырныҳәалоит. Еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара маҷхоит аибашьра ду иалахәыз. Урҭ азҿлымҳара рыҭара уадаҩрак алам. Дара ргәалашәараҿы урҭ акыраамҭа иаанхоит. Гәыкала ирыдыркылоит аветеранцәа адныҳәаларақәа. Иҭабуп ахырҳәаауеит ирзыҟаҵо агәцаракра. Абри атәы аанацҳауеит аҳҭнықалақь Ахадара асаит. Иахьа лаҵарамза 8 рзы 78 шықәса ҵит Иури Воронов диижьҭеи. Аԥсны иналукааша аҳәынҭқарратә усзуҩ, аҵарауаҩ ду дыргәаладыршәарц ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Аҟәа ақалақь Ахада Адгәыр Ҳаразиа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еицырдыруа археолог, кавказҭҵааҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иури Воронов диижьҭеи 78 шықәса ҵит лаҵарамза 8 рзы. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп, иҳәалон Иури Воронов. Иира мшы аҽны дыргәаладыршәарц ибаҟа иаҭааит Аԥсны анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Еиуеиԥшым аҵарауаа, кавказҭҵаара знапы алаку, иара иусумҭақәа рҟынтәи ахшыҩзцарақәа ааганы рхы иадырхәо убыс иҟоу зымҽхак дуу, змасштаб дуу, ҵарауаҩ дууп. Иара убас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ашәарҭа ианҭагылаз аамҭақәа рзы, 1989 шықәса рзы, 1992, 93 Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Иури Николаи-иԥа Воронов аӷьеҩ-аӷьеҩҳәа асаркьал еиԥш адунеи иахыҩуан иара ибжьы. Иара убриаҟара дидеолог дуун, убриаҟара ажәа иҿан, Владислав Арӡынба иҟаиҵаз аҳәарала, адҵала Москва, мамзаргьы Санкт-Петербург данцалак, телехәаԥшрала дықәгылома, астолгьежьқәа рҿы дықәгылома, зехьынџьара Иури Николаи-иԥа Воронов ииҳәаз ҳәа Аԥсны апозициақәа зыхьчоз, Аԥсны ахьыԥшымра азҵаара ықәзыргылоз абас ала иакәны даанхеит. Иури Воронов иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз археолог иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Абри иҟаиҵаз Аԥсынра азын, са аԥсуа, иара иҭахарагьы зыхҟьаз, саашәыхәаԥшып, ибзианы иаҳдыруеит, избанзар, абриаҟара ҟаиҵеит Аԥсынра азын, Аԥсны азын ихы ақәиҵеит ҳәа абас сара агәаанагара сымоуп. Убри аҟынтә абус иацаауан акыраамҭа, еснагь иара иҿыцыз абри ахсаала, Аԥсны ахсаала ҳәа иааиҵаз, иахьагьы ҳара библиографиатә ҳасабла абас иҳамоуп, ҳхы иаҳархәоит. Иара убри ашәҟәы адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 иреиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа. Урҭ рахьтә 30 монографиақәоуп. Иури Воронов ихьӡ рхуп аҳҭнықалақь амҩадуқәа руаки ахԥатәи абжьаратә школи. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 10 рзы иазгәарҭоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны игаз аиааира 74 шықәса ахыҵра. Аԥснынтәи аибашьра иалахәыз рахьтә изхнымҳәит 17 000-ҩык инареиҳаны. Аха аԥсадгьыл ду хьчаны зыҩныҟа иааз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Аеҵәа ҟаԥшь аордени амедалқәеи занашьаз, иԥсы ҭазҭгьы сынтәа 100 шықәса зхыҵуаз Решь Лазариа. Иара изкуп уажәтәи анҵамҭа. Аибашьра ду анцоз, 55 000-ҩык инареиҳаны Аԥснынтәи анемец фашист иҿагылан асовет ҳәынҭқарра рыхьчон. Уи аамҭазы агәымшәареи афырхаҵареи аазырԥшыз рфотосахьақәеи рҳамҭақәеи убоит Аԥснынтәи аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Араҟа иҵәахуп аибашьра ду аветеран Решь Лазариа иорденқәеи имедальқәеи. Сара сганахьала убырҭ зҭаацәа змаҭацәа ыҟоу, дара ирызкны, ак ҵәахны ишәымазар, орденума, медалума, ус рыхьӡ зҳәо, зну, рызегьы арахь иаажәгар, ари ҳҵәахуеит. Ари иахьа иҟаҳҵаз авыставка, нас ушьҭан иҳаԥсахуеит, аҿыцқәа кыдаҳҵоит, нас рызегьы ауаа ирбарц азыҳәан, рызегь ҟаларц азыҳәан абас иҳаԥсахлоит. Решь Лазариа диит 1919 шықәса рзы Аҟәа. Абжьаратә школ даналга аҵара иҵон Ростовтәи аиуристтә институт аҟны. Убрантәи ауп хатә гәаԥхарала аибашьра дышцаз. Дрылахәын ажәыларақәа зегьы. Будапешт ақалақь ахы ианақәиҭыртәуаз, 40-ҩык инареиҳаны ахәцәа алигеит, аха иаргьы ӷәӷәала дырхәит. Ашьҭахь ахәшәтәырҭа аҟнытә аҩныҟа даарышьҭит. Иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Аџьар Ҟаԥшь аордени, Агәымшәаразы амедали, Будапешт агаразы амедали, егьырҭ аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи ианашьан. Ашьҭахь аус иуан Аҟәатәи зыбла иамбози злымҳа иамаҳауази рнаплакаҿы директор хадас, анаҩс аҳҭнықалақь аџьармыкьа хада аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс. Аибашьра ду аан ихабар ыҟамкәа дыбжьаӡит Решь иашьа Арсена Лазариа. Решь иԥшәма ԥҳәыс Полина Палуанӡиаԥҳаи иареи ирааӡеит ҩыџьа арԥарцәеи ҩыџьа аҭыԥҳацәеи, иахьа ирызҳауеит дара рыхшара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы ахыркәшарахь инеиуеит ауааԥсыра аԥсуа тәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара иазку ауснагӡатәқәа. Иахьазы атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа рыҭоуп 12 365-ҩык араион ауааԥсыра. Очамчыратәи апаспорт-визатә маҵзура аусура иалагоит ашьыжь асааҭ 9 инаркны, иара ашәқәа аартуп ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа. Аха иҟоуп ауаа анырацәоугьы, усҟан амаҵзура аусзуҩцәа русуратә аамҭагьы иацлоит. Ашьжьымҭан асааҭ 9 инаркны ауаа ҳадаҳкылоит, ахәылбыҽха асааҭ 6-нӡа алаҵара иааиуа дҳадаҳкылоит, агара иааиуа дҳадаҳкылоит. Мышкы иалагӡан ироуеит 50, 60-ҩык ауаа, еиҳангьы инаҳшо ыҟоуп, асааҭ 6 нахыс ҳаанхаргьы ауеит, ауаҩы дыҟанаҵы, иааиз зегьы иҭан дҳашьҭуеит. Мышкы иалагӡаны араҟа атәылауаҩ шәҟәқәа рыла еиқәдыршәо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 60-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Уажәазы араион аҟны атәылауаҩ шәҟәы рзыршахьеит 12 000-ҩык иреиҳаны, урҭ 80% рҟынӡа артәоит. Апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа ражәақәа рыла русура еиҵазырхо ҳәа акагьы ыҟам. Дара еиқәыршәоуп иахәҭоу амаругақәа зегьы рыла. Иазгәаҭатәуп Очамчыратәи апаспорт-визатә маҵзураҿы имазеины ишышьҭоу 1657 тәылауаҩ шәҟәы. Урҭ рыбжьара иҟоуп шықәсык аахыс ихианы ишьҭоугьы. Аха изыхҟьо еилкаам дара зтәу адырра шрырҭахьоугьы урҭ ргара иахьахымыццакуа. Иахьатәи аамҭазы иуҳәозар, 12 000 иреиҳаны ироухьеит атәыла шәҟәыҩҩы, процентла 80 рҟынӡа ҳнеихьеит. Иахьа ирхианы иҳамоуп апаспорт, ауаҩы дааины игартә еиԥш, 1600 инареиҳаны, рқыҭа хадацәа ирдыруеит, ҳара ҭелла ҳасны ираҳҳәахьеит, аҳәара ҟасҵоит шәааины ижәгарц. Апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа араион ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа змоуц амаҵзура иадҵааларц азы. Алиас Корсаиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду аныҳәа инамаданы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны имҩаԥган ашкол хәыҷқәа рыбжьара акаҭран аҿы асахьаҭыхразы аконкурс. Уи еиҿнакааит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа. Аицлабра шымҩаԥысыз атәы Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира амш аламҭалаз еиҿкааз «Адунеи еибашьрада» захьӡыз аконкурс иалахәын Аҟәа ақалақь ашколқәа рҵаҩцәа. Дара Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апарк аҿаԥхьа акаҭран аҟны иҭырхуан аиааиреи аҭынчреи аазырԥшуа асахьақәа. Асахьаҭыхра аҟны еиҳарак абри, нас, имҩаԥааго ацәыргақәҵақәа рҟны абри иахьазхәыцуа, рнапала иахьҭырхуа рхаҟны иаҳа иаанхоит. Нас ҳаналацәажәогьы ҳҳәоит, абри аҵакыс иамоу, изаҭаху абри ахашҭра азин шыҟам, дара рабдуцәа, нас ҳара ҳабацәа злахәыз. Абри ҳара ҳа ҳҭнықалақь аҟны абас есышықәса еиҿаҳкаауа абри ҳаҟәымҵроуп, дара даҽакала иааӡоит. Аиааира амш ахәыҷқәа рсахьақәа рҿы еиуеиԥшымкәа иаадырԥшуан, иубап иҭызхуаз абираҟ, акәылӡтәы техника, Гьаргь ицаха, ашәҭқәа, иҟан аҭынч ԥсҭазаара ԥсабарала иаазырԥшуазгьы. Сара ссахьаҿы иаасырԥшыр сҭахуп Аԥсны зыԥшӡоу, ҳашьхақәа зыԥшӡоу, амра хааӡа ишыԥхо. Сара ссахьаҿы иҭысхуеит агеи шьхеи рыбжьара аӡиас ԥшӡақәа шцо. Сара ссахьа аҭынчра иазкуп. Я вот рисую, тут у нас звезда, Кремль, то есть о Москве, 9 мая, то есть чтобы было видно, что это о 9 мая, и, то есть, символ 9 мая — это георгиевская ленточка. Я рисую вечный огонь и надписи «С Днём Победы» и «Слава, слава героям!». Еиуеиԥшым амелаԥшшәқәа рыла иҭыхыз ашкол хәыҷқәа рдунеихәаԥшышьа иазааигәоу асахьақәа рҭыхра анаҩсгьы еиҿкаан Аиааира амш, маи 10 иазкны, аҵаҩцәа зааиҭырххьаз аусумҭақәа рцәыргақәҵагьы. Акаҭран аҿы иҭыхуаз ахәыҷқәа аҭынч ԥсҭазаареи рҵараҿы ақәҿиарақәеи рзеиӷьалшьеит Людмила Адлеиԥҳа. Шәара шәаԥхьаҟатәи шәусқәа зегьы аҭынч ԥсҭазаара иадҳәалазааит. Шәара иҭышәхыз иахьатәи шәсахьақәа рҟны иаабоит ԥшшәы рацәала иеилоу, илахҿыху аԥсҭазаара ахәаԥшышьа. Убас еиԥш, шәаԥхьаҟа шәыԥсҭазаара шьақәшәыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалааит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҵарамш шәҵаат. Асахьақәа рҭыхра анхыркәшаха, ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа рзыршеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира ду 74 шықәса ахыҵра иадҳәалоу аныҳәамшқәа раан, ауаажәларратә порядок ахьчара хықәкыс иҟаҵаны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба идҵаҟаҵарала азинхьчаратә усбарҭа хаҭалатәи аилазаара рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡара рӷәӷәоуп. 900-ҩык инареиҳаны азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аныҳәатә уснагӡатәқәа рымҩаԥгараан аҭагылазаашьа иахылаԥшуеит. Урҭ ҳасабтә хаданы рҿаԥхьа иқәгылоуп ауаажәларратә порядок ахьчара, иара убас азин еилагарақәа раԥырҟәҟәаара. Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы рыдыркылоит амҩатә ныҟәара ашәарҭадара аԥҵаразы. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ақәыршҩы леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Иналак-аалакны анаҟә хылар алшоит, уахынла 10-15, ҽынла 17-22 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.